Nisenggipa sakantikon rimchaksoa da·alni gitalgipa video-na. Na·simang salantion ia channel-o gital gital video-rangko niksona gita man·enga. Da·alo apsan dake na·simangna anga ia video North East-ni minister-rangni bilsi chong·motko ia video anga aganatna gita namnikpaenga. Iako angni aganatengon saobarangde ma·sienggenok, indiba ma·sikugijagiparangna anga ia video aganatpana gita namnikgen. Ia North East-o ge·8 state donga. Ia ge·8 state-rangoni badia state-oni minister bilsi dal·batengachim, badia state-oni minister bilsi chonbatengachim, ia video-ni through ong·e da·alo na·simangna anga aganatgen. Skanggipa ong·ena ia video-ko nichenggenchim ong·ode, angni bimingko ma·sikujawa, angni bimingkon Mawar J Sangma minga. Da·o joljol somaiko waste ka·gija knairangskana. Skanggipa ian Zoramthanga CM of Mizoram bilsi 77 gapengaha. Gnigipa Neiphiu Rio CM of Nagaland bilsi 70 gapengaha. Gittamgipa Biren Singh CM of Manipur bilsi 60 gapengaha. Brigipa Prem Singh Tamang CM of Sikkim bilsi 53 gapengaha. Bongagipa Himanta Biswa Sarma CM of Assam bilsi 52 gapengaha. Dokgipa Biplab Kumar Deb CM of Tripura bilsi 49 gapengaha. Snigipa Conrad Sangma CM of Meghalaya bilsi 43 gapengaha. Chetgipa Pema Khandu CM of Arunachal Pradesh bilsi 41 gapaha. Ia video na·simang North East-ni sakchet minister-rangni bilsi chong·motko u·ie ra·na gita man·aha. Uandake na·simang attamni bakrangoba video-rangko niksona gita man·gen. Da·alni video-ko iano dotongainok, nisenggipa sakantikon mitela, sakantinan bye.